Tá muid anseo in Ollscoil Nua Eabhrac. Lá Fhéile Pádraig sona daoibh! Lá 'le Pádraig sona dhuit. Lá Fhéile Pádraig sona daoibh! Tim, conas tánn tú? Beannachtaí na Féile Pádraig oraibh. Is mise Mackenzie. Is mise Caitlin. Agus is deirfiúracha muid. はじめまして、ミクマンです。どうぞよろしく。Tá mé ag déanamh staidéar ar an tSeapáinis agus Gaeilge. Is mise Melanie agus is ealaíontóir mé. Sou Luas da Silva, Universidade Notre Dame. Caoimhín is ainm dom, is as Chicago mé. Is maith liom an Ghaeilge go mór. নমস্কার, আমার নাম সিঞ্জিনী। Is mise Sinjini. Is as an Ind mé. Is mac léinn Gaeilge mé anseo i Notre Dame. An-mhaith. Tá great, conas tánn tú? Is mise Michaela. Is as Columbus mé agus chaith mé téarma i mBaile Átha Cliath anuraidh. Is mise Kelly. Déanaim staidéar néareolaíocht agus Gaeilge anseo i Notre Dame. Agus cé hé seo? Ag foghlaim le chéile, beo agus marbh. Agus an teachtaireacht do gach éinne in Éirinn ná ND Abú!